Hi guys, I got the Seasons Greetings on Saturday, but I was very sick. Currently, I am still pretty sick, so probably for the most part of this unboxing, it's going to be silent. I'll just probably like fast forward most of it, but I'm just gonna go ahead and talk to you guys for a quick second and show you. I got this, I think it's a mouse pad. I think it might be the pre-order gift. Not sure if everyone got this. I haven't seen any unboxings yet. But yeah, there's that. And then here is the Seasons Greetings. Like a lot of glare, but it's really pretty. So yeah, I'm gonna try to like make this video as quick as possible because it's Christmas Eve, and get this up as quick as possible. So let's just go ahead and open it. So yeah, I planned on making more videos, but I got the flu on Friday, so I've been pretty sick today. 너만 보게 돼 girl 이건 내게 miracle and love 이젠 고백할게 너 없이는 nothing your lips on my lips 너와 merry merry Christmas 오늘도 다시 보는 Christmas tree 기다렸던 날이 찾아온 건지 거리 곳곳을 환히 밝히고 난 오늘도 Christmas Day 아름다운 조명들로 환하게 내 손엔 꽃향기로 가득해 다시 볼 너의 예쁜 미소가 벌써부터 나를 설레게 해 Share it with you Share it with you Beautiful Christmas Day Share it with you Christmas Day, Merry Christmas. 아우 이거 아닌가 이거 아닌가. 다시 볼게요. 아니. Merry Christmas. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. 사장님께 3년 전부터 사장님은 무심하셨고 남들 다는 회식 한 번 한 적 없었죠. 밖은 축제 분위기 우리 남자 여럿이서 군대 분위기 올해도 너 홀로 연습 아니면 바꾸서 굿해요. 뭘 해도 안 생겨요 우린 솔로 인데 사장님 우린 솔로 대첩 같은 건 안 바래요. 원하는 건 회식 한번 도저히 참을 수 없어 이젠 심하게 외로웠어 12월의 한가운데 벌써 입술이 텄어 요즘 맞춰본 적도 없는데 때 버릴까 여자친구도 데뷔도 지금은 너무 머니까 아이돌도 결혼하는 판에 남 연습생 부동석 이게 말이나 돼 사랑을 못하는데 어찌 사랑 가사를 써 지금이라도 연애를 권장해보겠어 나라면서 회사에서 연습하래요 연습으로 나를 지새줘 아직도 난 연습생인데 내년엔 꼭 데뷔할래 여기 똥똥똥 저기 똥똥똥 이건 눈이 아니여 똥똥똥 저거
맛 좀 봐 하늘에서 하얀 똥이 내려와 하느님도 참 무슨 매너가 없어 매너가 내 무택 솔로 친구 영수도 솔로 대첩을 가는데 나도 그날은 쉬고 눈사람 손이라도 잡을래 회사도 사장님도 모두 다 미워 나도 엄마가 보고 다가오는 두 번째 크리스마스 작년에 뭘 했었는지 기억도 안 나 그 정도로 재미없었던 기념일을 원했었던 나 내 이름은 전정국이 그리고 다른 이름은 막내 그렇다면 애교를 부려야지 중3답게 사장님 당신은 빅히트를 지키는 가장님 과장님 차장님도 집에서 쉬신다던디 Oh my god 나 못 놀면 진짜 막 울어 안 되면 회사 찾아가 문 앞에서 딱 울어 회사에선 연습하래요 위로 나를 지새줘 아직도 난 연습생인데 내년엔 꼭 데뷔할래 Last Christmas I gave you my heart But the very next day You gave it away This year to save me from tears I give it a summer special. Okay, that would be the whole season's greetings. Thank you so much for watching this video. I don't know if I'm going to leave any of the talking in because I sound really bad, but yeah, see you in the next video. Bye!